eh ma devi stare attente però eh eh si è fatta male? ehi ciao bella, ciao amore mio, ciao, ciao splendore ma chi sei te, eh chi sei te guarda come sei già sporcata, monella, sei una monella Tosca, vieni qua al papà, vieni qua, Toh, Tosca Tosca Toh, Toh, venite qui dai, venite qua ragazze, Toh, Toh brava le mie bimbe, brava ehi oh patata, vieni qua pianino che vi fate male c'è l'aereo, vi da fastidio l'aereo ma accidenti dai, Toh vieni Tosca ehi Tosca, toh more, toh, toh, toh vieni bella, dai Tosca Tosca, toh, toh bella, toh, toh brava la mia bimba, brava lei vieni al papà, vieni, vieni amore vieni bella la mia bimba ma chi sei te, ma sei la bimba del papà? ma chi sei te? vieni come sei bella ehi fatti vedere brava la Tosca guarda come sei sporca te sei lercia hai clavor ti ho appena pulito ti ho appena pulito un po' ti ho appena pulito io ho appena pulito ti ho appena pulito il quattro